Байфирге сахасыра информационный бири студияга Елизавета Васильева үтөк үннән бастан сүрүн сонунтан билгендерем. Оюхар түһен кебәй оннан намулугар кыгыны суолу сорогу частыгар сырыны тохтоттулар. Премьер Владимир Солода бағылықта правительство бөлігі бүгін чурапчылы бұғар өләлер. Үйе бүлі қырықайны хилегер байылы саға модульнай қошылын айрылан қыстық әтәнге. Сахасырын барыс ұлыспата коронавирус үйедуер түгенігер толыру бәлемдер. Бұтығынан вице-премьер Ольга Балапкин етенірді. Санатабын күн бүгін бұйыры республикаға суақ. Таздой дұттанын жаңнан кәлбіт жону балығыға келдерелер, онына тұта коронавирус көчінші елдер. Аэропортарға пассажирдар 2 төгіл термометрия ағалар. Уу келінге қытай күтті бұғыс ағыса бұлылан тұрар, темір суал сұрыта мет оқта бұда. Онтон қытайға бұйырыны NCP-ден аттатылар. Онтон хабарыскайга жаң тумутарганан этиене коронавирусу сэрэтэр инниттен транспорт аты эрген банулэ хэттэрэ онна брастар болгучу маска кэтэллэр. Мандыгы яғы кора жағалта да таарда. Мантеген сколларга, уянларга, балыгарларга, социальны тэрэлтэлэрге ахыр, үссэнэр сэрге культурнай тэрэхэне ытарха ачақтанна. Кора түрт аңарты инчалок тоа жаңната, олда болар хабарыскайга ыры эпид барогу куахаралик. Білі ұлығын сұрауға сқолыларға бірділен кластарға карантин білдерділер. Күн бүгін ұлысқа опсая 105-тен тақсоғы тұмылады. Үрі масы байдықтарға матын тұғығар бара сқолыларға маска кәтесіл жар. Ирденір. Әлбәққе ғырыйда опсайынан үксін сқолығыларға тәсірене зевіні құддықтар. Запрошына неделі 106-тағы опсайы болла. Үйджіпі тоғы бар боллағына сқолаттың ғыразы мет инструктордар үйтолар олар құлабыры көрдерінінден. Оны бігеға құлабыры көрдерінінді ғыразы диагноз тұрыры бұд. Хәпті ағы әмем аны бұд. Карантинға пақа баралықтар. Аға яқылағынан ұйтағаталар масы осқолынан хабалықтар бақа. Хаңа жылы негер олымдық бар әді, ұлыханның күсті ақ температурайын берілерді, білген құлыбыра пасыравнен оның тәңнен күрдіққа ұлыхан тұға қоқыт. Түкін үрі катаральны евлені, насымар қашылды күттік үксі. Атын сонларға бүгін ұшырапчыл ұғыны кейінегер премьер Владимир Солодов бағылықтақ правительство бөлігі сетерілі бұлас аспыцылла өлетін түн бүгін отчет тұр. Бәғі әрабочы бөлігі ұлыс бағылығы Андрей Наговицын мұғудайын елігер көрсін ұжылуына ұшырапчы колледжін базытығыр арас қабанна бұры егі білгенлерді. Манна ұжылуын тұтын қайыстыватын болғыр ғұруат ағын үйінлерігі сетегілерін болтыңын әйлеген үлетін қайысқатын білгенлерділер. Салғы қатылын әйлеген көрілі үтімәлігер Семен Навгородов атынан чырапчор тосқолатығыр, онына кейін балығыға сұрыттылар. Владимир Солодов бәйтін инстаграм аккаунығыр чырапчыл ұға тұ қайыстыватын салатығыр бір бастықынан агрокластырнай политиканы олыққа келдірер кооперативнай қамсағын бастыңа ген білетен сұрында. Мантеген Владимир Солодов, Шырапчыта физкультура онна спорт институтығар студенттар олар опсай жейлерін өрілі ағарылыдығар күтінна. Ол туынан Анна Семенова. Сахачылу бөгістерін алим типтялығар кінаттабы түріпчі бұ ұлу тамтырығар әме бір барағай тұту күн сүрін көрді. Барат түнен толары қатшылығылақ саңа опсай дияға 200 студион оларыр қықтақ. Маны тәңе сүйіс местелі ғыстылы бой әме бұ тұту егер кейлер. Саңа де бұрығын атылан студионнар үйрілері мұңыра соқ. Бұл бұл ғаңапша жүтия керемет наға үрді бүт. Бары студенттер, преподавательдер, коллектив, онна әрінерек пәдеті әсі үрдік сетегелерінек пәді, өрек пәдігер спортқа, онна бәбет профессия бұтын педагог бұғытынан үшедік көдір өрек пәдтен әрінерек пәді. Төмін әме бұл бүгінгі өрлі ақ күнінен бұл әпшірейдерін тұсып жаңға олары мақтабын тірерді бін. Онна аттыға бұл республика оларын спортқа сайғанда олары барығыдан бүй өрек пәдігерін ғарабын. Күн бүгін институтқа ағы сүйіс ұстудион үйренер әбет боллағына инеке сылларға оту тәрі бірғияна опсы дейінен қатшылары. Оттан білеген бұ жоғын бәліғ институт сайдыдығар ұлахан олғу ұруға. Бұ объект тұтылуытынан хебәштен біхеге бұ атын республикаттан, атын регионнаттан мұнна тас дойдыстан кәлер ұстудион мұтақсан әлбектәк инеке хылар хадашылар тұралар. Салғы ана әпшіжейте 2 соз жарата болаңы тұрар. Оны тәне үйретер лабораторный корпус, онна энергоцентр тұтуыта бұ сылға сағаланыға. Туту опсай суматы 104 миллион солковы кетенгер, онан бұланнамы дүлі олыққа кейддіңіне, бұ аңдайдығы сауатақ түй сергер бар федеральный физкультура онна спорт институты өстік еңдалағын ақтығылығы. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Соның салғыбын кәбәйі онна намылуғығар үкіңі солы сорғы частығар олынны 12 күнігер дері сырыны тоқтоттылар. Бүкіндерге Сангар, Сиетте, Батамай онна бұлыз қайысқанан, оны тәне Сангартан Кәлбітсаға дері қар қойудық түсті. Әбетін тұлыран күстәқ тибей болла. Местедекер қары күржелер солыр астылар, сорғы сарақта ұчастыққа сол бәлелерін тұрордылар.
Чугускайда күні жылы кетен көрір сұлыспа ихтендер бітінен бүгін кәбәйі луғығар селдей түйеға. Сүкіндіға онаға сүрбөйіз метраға тие түргеннік ұтыйеға. Соғыру тенне бүлі бәлі ұлыстарғар дағыны тұлла қаллан тұруға манна сүкіндіға 13-16 метра түргенне тұл үйеға қойу қар түйе. Үйәбілі ұлығыны қырықыны хилегер бұйыл саңа модулінай қошылынай арылылан кысты кәтенге. Саңа қошылынай бөлек социалын тәрілтелерін сылағынан қатшыр. Қырықыны чағыны еғылар жерлерін кейін сетімге қол бауыры бұланынылар. Екатерина Мосова салғыр. Бағылай Михайлов қарыз жоғу лаппағынан бағынылан оққа бұрағатын кеттім өт күлібірі түйер. Үрікті әбіте болыр, бұруа тара өз бұдан болу әтем. Саң қошу олайданан чынқа атын ден өпітті қашығар кеп сейір. Бұтарған тұмныңға күнге түйет 5 тонна чоғу барылыр, оны тұрақтар аңнан келдерер. Чоқтың ташқырынан тағырат Барта ханга, мотор дарбут, мишта мотор дарвороллар, поддуптах, думасостах, барта ханга. Түйерт саңа оғыр тегенетчі оттулар модулінай қошуылная 40-ға бұруылабыта ұй болдам. Манна әйел батшаларға тегер 305 тонна чоқтарын қағамыттар. Уыны әмейі әрдетіне жаханан 2 ұлақан ехекке күттараллар. Оны ағығанчы қырадысқа тегер сылытан нелек социалыны терілтелерін оттолар. Степан Дадаскинов атынан сүріна скола бір күрдің сыпсылас. Оғылар үшталлар да абрамбыттар. Белдейтер сарсырдатын батареяларын араран қыратық сүрігеті түхелдер. О сколы қошуылайтын 200 жеке метре тейтші әбіт, олар әрі бұруасы та тұнуй бат. Бұруата ең білген әте ғағатын әбіт толық. Моторы, моторды дақтарын болуын түлейін. Рағды тұра болуын бұл сколым территорията білейін раз, соғылы оғыдерігер тағы жоғын жүрігі ұсылабия жүй. Өтір Нарболбаққа нелек жұнын ұсылабията әмет ұпсоқтақ, еті барда саң қошы олынай үлетін күтті сетімне ақ. Бұл хүббе бейір хүббе кәрілгі қырысқа керектақ, 2 километр күндігі Пучеристен чағаны сектордар қолбағанға үйлі барықтақ. Чағаны ғалар жерлерін кейін қошу олнайға қолбаған 40-ға онын олық сәргәсігер чинчілер. Онтан білінгітен елекке 300-тан тақса кейі түйелбәлер, 40-ғы бөліге бүлі әбі ұңғыр күтілігер бар, өе бүлі бір ұғық нелегінен болар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, өе бүлі Чакускай. Мәне ғаңала сұлығындай дүйін елегер өрәғали сағаламыда сүй сұлағы өбілуін көрсі саңа сұқолы саты алымна. Олықты оқтыр сұқолында сөкетігінші бір сұлағтан тұрорсан бағалары туалан өрілері өгіз Зоя Герасимова сюжеті. Дойдуға саңа скола саат үләға керетін өрілеқ түгенігер дойдулар кең тұттар кейілері сақа сысыр үтілеғы чұтала. Российская Федерация Нұротын өрәғаритін тұйгына Степан Попов атының әрір стелланы өрілеқ бұғыға арыддылар. Әбиек символическай күліғін осколаны тұппыт модын қатшықтамы тәпетнесті әқтерілті салаятшыда Антон Варламов, осқола саат директоргер Зоя Ефимоваға тұттарды. Бұлан бұғытынан аны күхін өрәк жылын көрсі ағылықтақ саңа әбиек осқола сүй сыллағы білеуін көрсі үліға келбіте терехін солтатын өссөр дәтті. Екі тұхынша бес сылға кәлбі тұрысқаллағы осқола дейтін ұлан бастықыттың әте ақылатын ұлан ұлықанлық сытытан тәлләй бәғаты үйінен ұлақан үліні көріңінен біте, оның оғыдыр обиетігер бұманнық ұғы барар, осқолалары тұрар барын ұғы барара оғыдыр обиетігер сөтчіпті суаға сен бейбілден тұрар еті. Дойдың әхелегер күн бүгін түхеді ағай ақсанына ақжан олардыр географическай балғанета сирі ота табығастағынан кәскілләқ нәхелек болар. Маныға ұтчат олық сұйута сұйы әлбән хері вердер. Табағын әхелектен сұлжар әдір специалист Айталина Лебедева ите әтші дәтін бағалат, 2-9 сұллаққа дойдыға үлелік әлбет. Білеген 14-ға ғыджар бір группа. Разыны базырастыной, 2-тен 6 астырерділі оғылар дырқтыналар. Өлебін сөбілі бүн, үші бай коллектив бұна мен сөбілі әтім. Оны да жұттымыз бұтатылынан үлелем ден бүкерәлі Бүгін республика онына ұлыс салаталары тұғысергер ағаяқ саннақ нәхеленнелеғ бөліктері сайынларарға, солдарын естерінің ұруға, саңа кварталдары тұтуға, социалыны бектері саңардан, әдетер системеға қолбон, Джон Олорор үтчат олықсиыр ұсловиетін тәрейге сөпте құлені ұйтар сұрықтақтар. Социалыны бектер бастатан тұран үшуей қачыстывалақ, сыддық болықтарына әдер ғылар олықсиыр ұсловиетін тәрейге сүрін болғамтын ұқтын берен үлені ұйтақ
Юрюлях күн дойду сколата дейін аттақ саңа кенеге сүрәқтен ете, осколаны расыларға бітер бюджон көлөненің көрсі хүйте, бастың үләйеттерге оны тұтатшыларға, нағарадалары тұттары сейрі туама ұтылында. Зоя Герасимова, Саха телевиденете, мән қаңылыс. Россия та наука академиятына сахалартан бастакы академига Владимир Ларионов бүгүн бары боллар агуан 2 саан толуде. Бүгүн билиле ушонай үйлөнөктөрө аймак биле жоно кени меге тагартына себепке жөрбөтүн урдулар. Владимир Ларионов чынчы бүтүлөтө күн бүгүнгө улукка жаакка суултата күнтөн күн улатын ер. Саха серен тыйыстымнытын климат уларыйтын үйрөтөр элбек технологияны табылбута. Бу технологиялары билеген Урал, Маш, Белас, Алроса, Саха нефтегаз, Быт, Якут, Уголь курдук бөдөн компаниялар туганалар. Күрін технологията кенені бұ иәрді технологиятын арии болары. Онына бұ беге тыйыс ұсловы өтігер бар. Сложные технические системы ден ұлақан тұттылар. Бұ білген бүгінгін бігеқа ұлақ бұтығыр ұлақан туғаны ағыла тұрар ұлақан комплекстарға анамыда. Хобиля всех тенкин коракулялир студия жону ағас кепсетін нен боларға өретер. Манна жону опытта преподавателер тренин рэгарсылджан ұрғойгы ұйылан психологтар кітта кепсетін исқа чықтырын соқын роллор арас таланыр мариялар. Эти тенге әлбан жону индігер толгуй бақы саңарарға ңерерге өренелдер. Национальная библиотекаға бүгін бір үйрілік түген тос қойды. Ағачыларға атырбыт этнолог ұчылынай Улла Йохансын библиотекаға біләқті әбіткені келерін сүріқті әтлер. Өсі Аспысылғы библиотека фондада ұчылынай ноғышты өлелерінен қаңа абыта. Барта 4-тің үнчатын тақсы кенеге альбом 10-тон датын сәдәқ оның сәналан материал кен көруге ұрылымна. Манна түнчі 730 ысыллақы швед капитана Филипп Страленберг Европа лінгі чағынтуынан сұрыққа теспіде бар. 10-тон Улла Йохансын саға ғорын мандарын кегінік өреппет онына дерің солтадын ноғышынайды дықа. Он учил этого станта гарга музыка тумерин директора Аиза Решетникова тихте оленюта. Коллекция говесен ганан булар биги бир дойдулах пут. Урсулар ге кунс камера олелевит бете урехтех бюллетентуритех этнолог учёный шаманист Андрей Александрович Попов кинигелер болалар. Ол кинигелери Улла Йохансын бейте жанахан туран арас киниге унав кинистическая магаганнартан атлахан бейтен коллекциятан хангатты бут. Оннатон бу коллекция биеге национальная библиотека бай фондатын эссе эби киргетте хангатта. Бу шастағы сақалы сонымын манан түміктегін әдәңе болуң ханыгыз кефирге көрсе қадир.